Bapak Ibu yang sekolah. Ka'dinto dhân kaulâ molaè ghellâ' rèt-orèdhân, bâdâ puisi, pas rèt-orèdhân. Panèka palastarè ongghu nèka. Pamèla kan ngantos gitu. Tentang diri kita sendiri. Ghuru. Karena ajunan abdhina bisa maca. Karena ajunan abdhina bisa nolès. Karena ajunan abdhina bisa pènter. Ta' pernah aserro ajunan molang. Ta' pernah aserro ajunan aparèng paparèghân, aparèng bhubhurugân. Ghuru. Ojhân angèn ajunan alomampa. Ojhân angèn ajunan rabu. Kalabân kasabbhârân ajunan nètènè abdhina. Kalabân kasabbhârân ajunan mateppa' abdhina. Bhubhurugân ajunan ta' pernah loppa. Bhubhurugân ajunan adhâddhiyâghi orèng saè ajhâlân kalorosan. Ghuru. Èlmo ajunan cekka' dâ' bâbâtek dhân kaulâ. Kaangghuy ajhâlânan kaorèbhân dhunnya. Kaangghuy sano ngadhep dâ' sè kobâsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.